Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ sebagai dari grup Raja Putra, anyo'ona èdhi dâ' para tuan rumah. Èngghi. Rajâ Putri Family, anyo'ona Jhâlân Dhimèn. Larassa kaulâ, kaulâ larassa sè molja Raja Putra nyo'ona èdhi, Lè'. Ka' Rafi'e sè akarja sè ghântheng-ghântheng. Selamat jalan sè nyabâ ka tèmor. Iyâ, iyâ, sè kalèng bus-bus, Abel Partomo, selamat jalan, selamat jalan. Ngambek kaulâ kabhungaan sè molja, kabhungaan. Najjhân abit jhâjhâ, la apolong Partomo, panganggep bâsè jhâ' aobâ, sè jhâ' aobâ, jhâ' aobâ, sè kalèng bus-bus. Namponga kaulâ kasennengngan, pakalebur sè kasennengngan. Raja Putra ta' andi' èsombhângngaghi sè molja. Katon alèmmaè ka Partomo. Lèmmaè Partomo. Ta' maèna kaulâ larèng, rèk-larèkan anjing manam. Longko larès. Tako' bâdâ rèng juriga rajhi kahar. Orèng juriga, juriga. Adhu, ngèrèng longko larès. Raja Putra, adhu, ngèrèng longko larès. Longko larès, longko larès, longko larès. Sakalangkong sadhâjâ grup otabâ sadhâjâ persatuan è dhâlem longghâèpon, baik èkabidhi dhâri Bongking Dâjâ, grup sataretanan, kong-langkong jhughân Loreng, maju tak gentar, kong-langkong jhughân bersama Raja Putra yang datang di deretan nomor 3, Bila Raja Putra Seribu Langkah, Longgu Lares, Longgu Lares, bânnè karna èpongkorraghi namong ka'dinto bâkto salaghi pagi otabâ lagghu, ghi. Lah, siap-siap, kaulâ pon mator ghellâ' siap-siap, kradingdheng mellè, tellor mellè, ollè ta' ngaronyo samoraddhâ. Karna ka'dinto, insyaallah, dhâggi' kol 3. Kol 3. Karè 14. Kol 3. Tayub, ghiyan. Grup bâdâ èangka' kol 3. Dhâddhi, mon ta' mapan jhâmona, coplak yuyuna to'ot. Yâ, la jârèya bânnè sangajâ salana dhibi' ma' dâteng jhâbârânna apa? Wah, tenang. Bâdâ anggur nèko' tello bâi', Lè'. Ngolso sè paparèghâna sè. Bilâ salak nèko' polè'na padâna olar, ko. Pajhujhur dhika ka bulâ mon jhât tadâ' andi', karna bulâ nèser ka dhika pon ta' kellar idâ. Rowa salak cè' nyamanna, Ka'. Lamon ghâgghâr èpèlèya sayang. Iyâ. Maddhâ tellak dhika binèna, Ka'. Bâdâ bulâ sè aghântèya. Bagus. Kaangghuy deretan nomer 4 è ka'dinto Atnawan, jhughân Erna, Bunda Papa. Bilâ Atnawan ayah papa, Erna bunda papa, jhughân Sohre. Suhri, ma' ètolès Sohre, ra. Yâ, engko' mè' kasongghu engko' sangajâ. Yâ, bâca dhibi' ri, mon ta' Sohre. Iyâ, bâcaan, yâ, yâ, Sohre. Binèna bâdâ dimma, yâ, mon ta' kennal ka bâ'na engko' kan ngolok Sohre pagghun. Sarèna engko' kennal, Suhri. Calon karya madâtengnga Rukun Family, kong-langkong jhughân Putri Family. Tor jhughân saterrossèpon Nahedi, Nyonya Sisi, Mama Lukman. Lho. È ka'dinto tello', ghi? Patè-patèan. Iyâ. Tello'. Atnawan, jhughân Suhri, Nahedi. Nyonya-nyonyana ta' èkonana, Bur, yâ. Iyâ. Duma' lebur dhika ngakan salak, Lè'. Ta' bângo' ngakana durin, ko. Ma' laju sè bâdâ èsoro tellak, Lè'. Jhâ' bilâ ta' atemmo, ta' ètorodhi, bulâ ora èkaghering, ko. Dhukan soro ngakan salak, Ka'. Ghârunganna ollè lega, ko. Ta' bângo' ngakana maddu-maddu. Terros? Kan binèna soro tellak, Ka'. Bulâ ta' endâ' mon èmadhu. Sè Suhri kemma rèya? Oh, tao. Ayo, Desa. Ngakan salak, ngakan rambutan, Lè'. Bârâmma rèya? Lisa èghâlâ toron è padang dhânga dhâri Labâng Mèsem nojjhu nèdhâ' Pandhâpa Agung. Permintaan dhâri Zuhri calon karya. Sè nangghâ'â Putri Family kong-langkong. Mon anèko, ha? Lisa è padang dhânga. Iyâ, teppa'. Yâ, jhâlân dâssa' mayu. Rowa Lisa. Permintaanna Zuhri. Permintaanna Zuhri. Rowa Lisa soro toron. Oh. Èkaparlo anèko mamana papa. Jhughân mamana Lukman. Polong. Sennengnga duta dhân padâ. Alem Rokon Family, rowa soghi akarjâ. È Pojiman 72 sè apangantan, ollè ta' karè rèpot. Sip, apa gini, ah? Pancer li bolo, mampa' èpon. Acora' nyaman anggur rèya, ko. Ma' acora' bâdâ bâuna manos rèya, ha? Ma' acora' bâdâ bâuna manos rèya. Aghâlâup, aghâlâtèng. Au. Adnawan Nyonya Erna, ayana papa, bundana papa. Bila Zuhri calon karja, Nahedi, Nyonya Sisi, Ayah Lukman, Papa Lukman. Oh! Jè, jè, jè. Oh. Oh. Adhu, Ghustè Bendhara Agung, anyo'ona kaulâ kasalameddhân, karjâna rabi'i ter salameddhâ, Ghustè. Karowa ma' karènèngan, pajudhun lè' ampèk ghâdhârâ, pajudhun ampèk ghâdhârâ. Sè towa lè' akonèngan, dâ' mon ta' nèser, sè raddhin ma' ta' abâlâ laèn. Tèra' bulâna pornamana, bâdiyana ngettok ongghu. Ki Basran ngombâr salèrana. Ki Basran ngombâr salèrana bâdiyana. Adhu, kaka' patot ongghu ta' iyâ? Ki Basran nèka panongghâ. Sarong ma' bârna mèra, sarong du bârna mèra. Tunggal. Rowa'-rowa' lè' bâdâ Zuhri. Atnawan ta' katèngghâlân. Rowa' jhughân bâdâ Naheti. Bilâ sisi mamana Lukman, ayana Lukman. Èkanèyat bilân mola. Sanonto dâpa' bâktona, sanonto dâpa' bâktona, Ka'. Tong Karimpit. Rowa' bâdâ Atnawan. Atnawan ma' Nyonya Erna. Èghulek bilâ la cèthak possa' bân èkeddhâni ghulek tekka' tongkèng ta' èman ètal-kontal lagi, ko. Duh. Bânnya' ko sè onèng. Coba. Coba nebbhu dissa', dissa' ro, dissa' ro. Pas tadâ' jhâmangan, adâ' èkontal lagi, sala jâ' èkontal lagi, ambu pas. Yan, ay. Ih. Sèla'an rèng ghili' iyâ ngollè pènter. Bilâ, bârâmma ma' kèra jârèya? Iyâ, ta' nèng adâ'na maskè budina Ibrahim. Èsoloppaghi. Yanto. Bâ, iyâ, dhu jâ' nowa, sanèng alaju. Paceppet toron, Him, pèssè ngamèra biru, pokok nyaman dhibi', ta' iyâ? Lisa ta' langkong ka Dilao, èpènta Zuhri, sè matoron Zuhri. Wah. Dânjâ, Na', dânjâ, engko', Na', engko' ta' marè ghi', Na', dânjâ. Engko' ta' marè ghi', on. Marè, buru, yâ. Buru marè. Iyâ, la, mon la marè. Dâ' emma. Bâ'na la ko' nga' jârèya bhâi. Bâ iyâ, mè' ta' marè, yâ, rowa. Enjâ. Enjâ' bâdâ bân rè sè ngambâ' tamoy bâbinè'an arèya Lisa, lè. Enjâ, rè. Sip. Bâ' adâ' ghâllu korbiyân pènta. Ma' laju napa' maddhek è jhunga. Jârèya sè èkatoro'-toro' sè laèn dhâggi'. La, sè bilâ cara rèya ngèjhung pasan. Bilâ cara jârèya ngèjhung pasan. Tarètan Atnawan labân Erna. Andi' bisan Wa' Zuhri calon karjâ. Napè polè nèko nangodi? Panyaman Yanto. Sanonto mathok pasan. Agulur. Sakalangkong padâ long-polong, Atnawan ayana papa. Bilâ Erna mamana papa. Sè sabâlâ nèko padâ alongghu. Iko jhâ' majhâdhi'na nèko Agus Wedi. Sabisan labân Sri. Sanonto padâ ècapo' pèntu. Anèko tarètan cinta kamu. Sakalangkong pangèsto. Nèko palo-apolong kabbhi. Wa' mamana papa, mamana Lukman. Arowa aghellungan. Adhu tamba rajin, adhu tamba patot. Mamana Agnes, nèko orèng ngèrèm. Mamana Agus, wa' mamana Yana. Arowa padâ long-apolong, polong. Ghânèka bundhâna Agnes, Lè'. Sakalangkong pangèstona ghânèka lakè'an dhâri grup sataretanan. Ibrahim, ngèjhung panyaman Him. Pèssè atampè sèrè jârèya nèko kosè. Duh. Èngallaghi dhusa ca'na mon pèra' ngèrèm ako. Wa' Adnawan, Lè', jhughân tarètan Suhri. Betul. Betul. Sanontong èpasennongnga Ida. Nèko Adnawan jhughân Suhrina Hedi ta' katèngghâlan, Lè'. Mat Alwi. Rowa Mat Alwi, Lè', jhughân tarètan Mat Hawan. Napè polè tarètan Sugi, Mas Rato jhughân pamit. Nèko bâdâ Mat Hawan, ayana Nita, Mat Alwi. Rireng seget. Nabe'i. Padâ barokah. Abisan padâ ngodâna, padâ ngodâna. Wa' Odi jhughân Imam Brawijaya. Pausi, ayana Dani, Imam Brawijaya. Napè polè tarètan Nabu jhughân nèko poli. Napè polè anèko tarètan Adri, tarètan Adri. Anèko jhughân pon ngèrèm-ngèrèm. Ghânèka bâdâ Modai, Lè', pon marè ngèrèm. Napè polè ghânèka Imam Brawijaya. Sakalangkong pangèstona anèko bâdâ Adri, napè polè nèko jhughân bâdâ ayana Vina, Abu. Sè koca' Lè', tarètanna Hadi, Papa Lukman, Susi Mama Lukman. Anèko nyombhâng rukun famili, Lè'. Anèko samalem. Sakalangkong dâ'na Hadi ayana Lukman. Si mamana Lukman. Pangèstona dâ' Lè' Rafi'i jhughân Amsani. Rowa bâdâ Sahwan satarètanan, Lè'. Sè molja Pa' Kalèbun Haji Pator nèko pon Sè seppo Bapa' Sa'ban, embana Riko, anèko pangèran. Wa' Ramanihan, embana Bapa' padâ. polè nèko. Bâdâ ayana kasih. Gunaton mabâli tèngka. Gunaton ta' katèngghâlân. Marè nangka' rakon karya. Mukhlis dua selera. Gunaton mabâli tèngka, du adu mabâli tèngka. Anèka lè' dâri lorèng bâdâ eposa bunga emmas. Sahidi jhughân Saiful Bahri ayana Agnos. Sè sapisan wa' bân ayana Sultan. Anèka padâ anu polong Johari. Aku cinta padaku, saya cinta kepada diriku. Nèko atèng jagat raya sè'na sè kalèncang padâ alongghu. Nèko rèrè akarjâ'â madâtengnga Putri Family. Sè malem rèrè rokon karya, rowa rèksa jhughân sairi. Jai. Nganèka tarètan maksana, Sahidi jhughân tarètan sairi. Katowana Du Raja Putra rowa Siwa jhughân ampon ngèrèng. Mon anèka tarètan Siwa, nèka sora pangèrèm. Anèka dipon padâ ngèrèm. Nèka raè ngèrèm jhughân sakalangkong pantona. Rahmawan ayana Gibran. Mator sèbu sakalangkong jhughân Adnawan Nahadi, ta' ènggi, alongghu kalabân sombhânganèpon, kong-langkong jhughân bâdâ Suhri.